HRANGTLINGA thil sum ni panina atu khuwa alo varin hriang tlang wal ro te chuan khuwa an lut ve ta nulatin arkeziak banin an lim tlang khera mai tikina chuan lal sai ngora alo ding chuaka hriang tlang khomi puite u in chunga kalom hle mai nang ni awang chawa lal kadia kalal la khuwa le tlang kan lu sei te ram chin hum hala tollo puan sina thi ngam lu pu te u in va chuan om takem in zara keini hriang tlang khuwa chu thlamuangin kan om thei le ta voina hian ralu a in omni kan kham don ani a han ti dapa khomi puite po an lo audur dura leikapuya chuan HRANGTLINGA ko chawin an ral bai dan mi pui ma a soi turin a han tia HRANGTLINGA chuan an ral bai dan tlang pui a han soi zara mi pui te chuan ngainom an ti boka an ngoi thapa a soi zo meu chuan Pasaltha ai boka po a chek tlaka HRANGTLINGA ral rel dan fing zat chu kluk lo rim aname ati hial renga lal sai ngora chuan tlangwal te po ko chawin thlathum zu tuitling eng tun hi sekia kengin anin le ta hloma lal sai ngora bok chuan hriang tlang khomoi puite u lo ngai thloro le tu na tangin HRANGTLINGA hi Pasaltha tia soini toro se hriang tlang Pasaltha HRANGTLINGA ani a han ti le chia chu lal tuala mi pui zong te chu lo mawangin an ho dura vahai Pasaltha te hna po lom thu soin mi pui te chu a tin tir ta hloma vahai kholal lal sang relan ina chuan upa te an thupuan thapa nikina chuan lal sang re chuan ka upa ka ro rel pui te u in mule in hria theu angin kan Pasaltha zal rangale anaw te pani chuan lal thu po zalwin hriang tlang kho pui turin an thok chuak ania engtin nge kan ti ta kang le ati chuara upa pakhat loading chuakin lalpa kan kho then om hriang tlang te hian rul mun hoina min bei tum khan min ron puin theito pan su ani kha tin kan kholu khan rupo rul mun ho laka an veng hima theito chuin rul mun ho nunglama tangin an ron baya kan tlangwal ten an nor ve bok ne na kan sang thei ta ram ania pui an ngai let lai taka kan Pasaltha ten an pui hi kai ka ngai dana chuan thil ti om tak ni in ka hria ati chak sara ma se lal sai ngur chu alung oi lo khera mai vi zatian kan Pasaltha pathumin lal thu za lovin an kalluya chu thil ti oma ingayamo ati ta khur mai le upa chuan thu soi le nami anilo ti hria in ngoi renga lal sang le vek chuan ole ka thu ka han hrilang cheu ka fapa ka lal na tlang ro chun tu tur hian hriang tlang lal fanu khu a mel lu ema an mang an lai takhi rem changa man ka du ne ma se za ranga te zek zuk wangin karil ru chu ti pui tin thei ani ta si lawa ka thin re mane tin a in puang ta a upa te po chuan lal sang le thil ngai tu dan atangin an sui don chuan o man ti pui ta biao mai ma se a Pasaltha pathum te ro an kal chuak man to sia an chunga ro rel nge angai don thungane lal sang le ve chuan kan Pasaltha ti chunga chuan eng ro nge kan relang le na han ti le a upa te chu an ngoi thapa ani na taka chuan shem na lek tulin an thelawane ma se shem lawa chhuwa zalen ero a soi po an soi ngam to silo chutia an ngoi ta krenga chuan lal sang le ve chuan engma in soi du tak silowa chuan Pasaltha tele wal upa te karon done tlang au pa nangin Pasaltha tele wal upa te zuk ko lok che kan ro rel na tlang min ron kil pui angai tlat mai han tiang che ati chuan
tlang au pa chu atlan liam ngal avata rei ri lovin valu pa tele pasal tha te chu anun lu ta khupa lalsang le chuan thutla lo ko muin val upa tele pasal tha te o kan thu le la chu hei hi ni a hun ra chi taka kan om lain kan pasal tha pathum te chuan lal thu po za zo lovin riang tlang kho pui turin an thok chuak ani a lal thu meu za lo tu te hi an chunga eng tin nge ro kan re lang ti hi ani a thu tung na kan siam hlei thailo ani bere in ngei dan hriat ka duwe ati chuan val upa te pasal tha te chu an phun sepa upa te ero an ngoi ngar thunga lekina chuan pasal tha ngun soya alo din chuaka lalpa kan pasal tha za ranga te pathum hi khoi ki pa po kalila in thurwa le in zui shot anu le amai an tiang deuh hi an ni a kan lal thu meu poisa lowa che tan tho to mai chuan ngai tuana ati thui le mai kan tha ena kan en liam ngot ani chuan nakin zela kan vahai tlangwal huai sen te hian kan lal thu zom lo hun an nei lawang ti po asoi thei kalawe pasal tha za ranga la hi pathu thiam zet ani a tlangwal te hian a thu an ngai sang riau le ngala chu wangin eng emo talin hrem na lek ko angai ni atita pasal tha pakhat zo pa ala anti chu along ding chuak ve a lalpa tuna pasal tha ngun soi thu soi kha kapum zo takania kan lal za tak thu soi ngai poi mo lowa nam nu tere reng keiman kamo chon ze ngame kan lal thu poisa lowa tere reng shem lowa chu atan chuan kadu lowe lalpa pasal tha za rang po ni se lal thu poisa lo chu I shem ngei don lom ni ati ve ta hem mai an pasal tha te pani thu soi du da na chuan upa te ngai a tha ta lo khera maya lal sang le tak po chuan a pasal tha te pani thulang dan chu pomzan lo ma se an thu ngai changa ro rel na ko ani awangin a hno sak ngam ngot bik si lowa a boi ru ve khera mai chuti lai chuan val upa pakhat hi aron ting ve le a lalpa riang tlang wa rul de khan run kan to tum khan min ron pui ani a ma se ke ka ngai da na chuan an pasal tha tuai tir HRANGTLINGA phubalam du wang le heti hun ang sia ta wanga moi hoya min pui leka ka ngaya tin an ni kha ron kal lo po ni se rul mun ho kha kan nor le thei emang enge mo lo tur kan nei le mang ni za ranga lal thu po poisa lo te zong nakina kan kho boi na thlen tu tur mai mai ani adule riang tlanga chun om ngal dei selati nia alo ti vele ta phiar mai le chuta za chuan za ranga te tan zongin tu te tan ma chong ngam nami ani talo upa te chuan an kho boi na tur bulin tan na ani don ti po a hretlang ruaka ma se soil ingam anom boxi lowa an ngoi ta thap mai ane lal sang le chuan o thian khar karin a tha e kan pasal tha tele wal upa te soina e nga tangin kan pasal tha te chu hrem ngei tur an ni e eng tin nge kan hremang le salama vok choi sela a thamayem a han tilia pasal tha pa ala alo ding chuak le a lalpa lal thu poisa lowa khodanga kala hremna chu avanep tei ve mole pasal tha ani na I hlau deuh te hi ani angi ka ti ani lo po kan la om teu hi mole se pui le senu fa I choi tir ngam lo ani poin ane bera se chalo tal I choi tir tur ani don lom ne atile cher mai le pasal tha ngur soi po loading ve le in lalpa pasal tha pa ala soyang khan theibik na ya ro rel thi ini don chuan adik top lawang le lusai lal zong te zinga ro pui bera in sal rul mun lal van uka tudai tu
lal sang le hian a thu poi salo tu chunga salama vokpa i choi tir le kang mo ati vele tatlat mai le lal sang le po a hoi to maya a chal po na da tha in upa te thu ang khan lo om jok ni se buaina a thleng lo tu tuna chuan a pasal tha te le wal upa thu a hian ngam chia to bok si lowa a to pa chuan vahai lal sang le ya thu poi sak lo awangin se chal pakhat theu choi tur le salama vok pakhat choi turin thu tikluta upa te chuan a so khok an hu pur lok khera mai pasal tha te pani le wal upa te ro zol buk lawa an kal ngala an duang thlapa an pasal tha te pathum chunga rongan rel thei chu an lom khera maya kha chen an em an tluk thei si lo te chunga shrem na le ka nuam lo le lol ne na an in kara khi siam chu an thil tum ber kha an reng thin la taka khodai ngul nu nau te thlamuan thin tu berin sechal le salama vok an choi tir thu an chung te dang sia chuan an zakin an thril hei khera mai ma se lal thutluk na ani miawa engma soi ngam lovin an ngoi maka zal hranga te ho hun peka an ti poin pasal tha pani tele valupa ten rem an ti tlat box silowa atu zinga sechal soi tur chuan anin repta a tlai lam nitlak rualin pasal tha zal hranga te pon vahai an ron thleng chia lal thu an poisak lo awanga sechal an choi tur thu le salama vok an choi tur thu an riat chuan an thin ring khera mai pasai dam dup za ranga chu ameng sem taru ma lal in lam panin a chho ta ngau mai le a naw te pani salbuang le soiloi ati pon anon zui ve ngala lal in chu an thlengta an chin hresa vek an ne boka lal sang hele upa te po le kapuya aron suakin chu zan thla eng tul rui noya chuan za ranga thin rim hlel chu an mu chiang viau tho mai lal sang le chuan za rang thil poi pang a omem le a han tidam do ma za rang chuan lalpa i thu mulawa riang tlang pui tura kan tho chu awangin a poi ka ti hle mai ma se riang tlang kho poin min puina ngai to in se chal min soi tir ba ka salama vok ila phut kher hi ka khethiam lo dewani e ati ta khol mai le upa te chuan thil adik don lo hle ti an khethiam ngal maya lal tu le lama in pakhata tanga ron ti reng tu te ero an nui ver thunga lal sang le chuan za rang i tong kam man dana chuan thu nei tu zo i ang hle mai ka ti nang hi lal nge ini pasal tha ati let ve saka za rang chuan lalpa vahai kholal lal sang le pasal tha za ranga kani e ati dam duama lal sang le bok chuan ani anu karo rel chu i poisa lo le ani chuan tu po ni la kan momo to lawang che ati la phiar mai le chuta zet chuan za ranga pon in sum tum to bi lovin lalpa ka pian ka sei len na vahai hian min momo e ka ti ho lo ma se chutianga i soi ta ka chuan he khuwa aya min momo tu hi an omin karinge nakina chuan he thutlung na awang hian in chir hun la thleng nge yang chuti huna chuan in chirin bana pe langa ma se omzia anei to lawang ti ero hrengang che ati vot rai mai le lal sang le zu athin rim ve ta khera maya tlang au pa ang ruain tlang au pa tlang wal tele ka pasal tha de ha han ko la he mi te pathum hi ka khuwa tangin the suak rang ro se an thuam no po engma an la tur ani lawang ati talu lunga pasal tha za rang chuan ani mo chuti e ba kan chhuwa i du ni chuan kan chhuwa molang pa se ka tha ka zung senga ka kut koi ka in chunga ka thil nei te ro kala angam fa chuan mi dan in tum don nia ati changve khola
a in her vuta hoilet mop lowin an in lam apan ngal nal nala anaw te pani chu mei thai fa ve an nia zang khai takin an suak nel thei dona an in lam pan ve in lung do a in nga khoma an tia za rang ero in rang chang to in fapa pakhat anei thungani tlang au pa chuan tlangwal engaw za ko komin pasaltha pa la le pasaltha ngur soi te po anon suak ve ta za rang te in lam pan ding ngal nalin tlangwal som rolin an zui boka an thlen thak chuan za rang te chung po kong kha ta tangin anon suak chia pa la chuan za rang lal sang hayan engma chu pui lawa kutruak ka kal turin ati che khamole a hantia za rang chuan ani a nu angam fa chuan miron chu sak tum ulati nia ati ve khola pasal tha pani te chuan bo ngal ruak hi an na pa ma se pasal tha za rang mai eng an tuar dai zo lo ani bere an ngoi ta zo kha za rang aten kholung do an thlen chuan anaw te pani chu an la ron thleng ve lowa tuibur muam ta om vel an nga le nu chuan pakhat zo ron thlengin ano pang zo salbuang ero ala ron thleng ve tlak lo mai za rang chuan soiluai salbuang ate chu an sin hriam a han tia soiluai chuan engma a hriat lo thu in alo changa tuibur muam ta om vel an nga le nu pon lan ti reng an nei tak lo wangin za ranga ngai a that atlat lo mai konge ti hian lo om ta ula chalbuang ate chu ka han lamange tin kho chung lam pan chuan a chhole ta pasal tha chalbuang chu anu ne na an suak tur chia pasal tha pani tele wal upa tenen anin to chia wal upa chuan chalbuang nang mai thai fa khan lal thu poi salowa I khosak nuwa in thuam no in la chu nga momo ti le ben na ru ngala chalbuang chu a the soka a thin rim ve kher mai anula chuan za ngai ram ro hei tal kan ken lo chuan khoya ma in tuam lumna kan nei lawang za ngai ram ro alo ti lom loma walupa bok chuan nang mai thai mai enga tan ma kan ti lo se kalboro tin anem tu noka chuta zet chuan chalbuanga ai sum zo ta bik lo walupa ngonga tak chuan rek ngal satin kanu kuti thla komo I tuar ve don khope tin arek ang tabor bora ma se reyare main pasal tha pani ten chalbuang chu anron chel vata chu vele walupa chuan chalbuang chu achir ta zota anu upato tak chuan dan tumin alo ban lom lopa ma se walupa chuan alo nam son zen thunga chuti lai tak chuan walupa chu anung lama anon the thang ta thuai mai le pasal tha pani ten atitu anen chuan za ranga ani reng mai chalbuang ha thla ngal ro ati vot araya pasal tha pani te chuan lal thu muwa che tho kan ni e ingam ngam kan ngame an lo ti ve ta che chera pasal tha za ranga chuan a tha alom helai muna nge hian engkim ti felila ti nia khaile in thla lo ni chuan in ban ka hloi do ne tin a chem hriam vervor chu chalbuanga taksa rulin a chuk vai nga zoka pasal tha pani te chuan an thla chiang khera mai chuti lai tak chuan to pro ti fiak thakri an hrele ta le hoin an en thapa lal fopa alo ni reng mai silai akin sakhi patuai hi alo po ba hla ta lal fopa chuan enge thil om zia he khokhat pasal tha de inin ti boi vagin khodang te nui kan ti zalu tuk don sin a han tia ni china za rangan akeuta wal upa kha thoji tualin lal fopa ipa sang layan heng ho hi lal thu an poisak lo wangin khuwa 'a thangin a not chuakane ati chuan mak ati khera mai
Pasaltha zal ranga chu enin thudi kani em a han tile khera zal ranga chuan anu abongau ringota chumi rual chuan chalbuang anu kai thoin an thuam no chu a char khom zunga chalbuang ikalang ule ati zom zata lal fapa po man mo takin atlan chove nga loka zal ranga ten lungdo an thlen chuan an thumuang le leka an lung anam lo tlang khera mai soi luai anu chuan hei khoilam nge kan pandon ati deka an ngoi thapa za rang chuan ka hemai ri lo khoilam nge panin du ati ban chala chalbuang anu lo tong ve in Pasaltha phan chang I oma I thazar noya kan ni e I du nakmuna min hroi don nia keinin du thlan tur le bel tur kan nei lo ve alo ti bawa sutia an thut thap lai chuan lalfapa aron tlan thale ta khuta nichina a omdan ngai bokhan asilai akin sakhi patuai ala porenga an zawai chuan an lo en thapa lalfapa chuan in rualin khuwa ka chua san ve done tin anui ta vera zal ranga le minang te chuan mak an ti khera mai engma an soi ve main khaile ikalang umiang ati zoma Pasaltha soi luayan khoilama mo ati chuan ele hriangtlang lama lo khoilama nge kan kal chuanang ati ta heu mai Purusiamin hriangtlang kholam pan chuan anin chir chuak ta zanlai ar khun hun om vela vahai khoram valchin pelin thingkung huaya an muta hloma hriangtlang kholamai ve thung chuan thlang korvai palian ho an simi awangin engthol takin an khosal hloma lalfanu thanching ipon HRANGTLINGA mu dan ngot angai tu le to a HRANGTLINGA la chu thanching ya aril ro bet mot silo tu kha chu hrang than nunin HRANGTLINGA chu thingphur puya asoma atira chuan a phur viau dona ma se lalfanu tir ani thu asoi le chuan HRANGTLINGA chu a phur lo khera mai ma se lalfanu lungti oilo a lau boxia tuk thuan ei kham veng vonga thingphur tur chuan an chu kho le tange a HRANGTLINGA chuan thingro zon sakin a ek phel ngal veka kar lawa nula pani te thingphur tur chu a ek zo vata hrang than nuni chuan khonge ala ma boka tikhan lo om ula kazuk in thiar lokange ti in atha falta a thanching chuan in ti nei tu zethian HRANGTLINGA chu anek deuh saka HRANGTLINGA ero thingbul ang hrimin a thungoi ngul thunga nekina chuan thanching chuan HRANGTLING ka ngai thin zia che a hriat po I hriat lo mel ka ti mi han ngai ve thin mia lovem ni ati ta khola HRANGTLINGA chuan soitur awan khera mai ma deuh ni hian ke chu mi pa ka ni a ati kwal vel kamai maya thanching bok chuan HRANGTLING zana ron leng te che zan tin kapa le upa te ti ngai thlak reng zong akham mai pangchang zet hian atilea HRANGTLINGA chuan soitur a hai cham le kher amaya ma se thanching bokin HRANGTLING heti ma kazar buai che wang hian min thathiam ramla idu lo zonga ka omani chuan mi han ngai dam ra mang cheo ma se hetianga ilaka ka omawang hian meiche si nip le ler taka mi ngai lo la nang ini wang chawa hetiang om hi kania sin achan po minti mol pho du tur ko pa ril ruchia ipulo ti ka riat wangani tin kadu em che wang hian ilaka ka in sum thei thin lo ani ati le chuan HRANGTLINGA pon thanching chu a khongai khera mai ma se thanching chuan a thin lunga mun na changlo ti ero a hretu ani thung si thanching loma a han kuwa thanching ka don lungruk hi han hremai te la o ka soi suak thiamin ka soi ngam bok si lo
eng tin nge mo ka han ti ze don chu le ati rul vonga than ching ila chuan thlamuang farana HRANGTLINGA om ngengin a thu ar thunga thlifim tho heuin than ching sam leng siau tele aban bulmam hanin HRANGTLINGA om anek deuh sal thin te chu mi patan chuan tuiral na tham ani nge yang le ma se HRANGTLINGA ta nero athin lunglal nu ani miau si lowa eng tiknia emo chuan thudik asoi chu alangai nge yanga than chingin eng tin tak nga yang mo nakira chuan sang than tu ni pon ron po vele in an pathumin an thu ho diala tlifi ma tho heu reng boka mai chepani ti in HRANGTLINGA ero aril ru ngai tu na komin a hoi veu thunga khuwa lo tlai lam deuh ta boka phursiamin anin chom chole ta hloma lungdo lan theina an thlenin lungdo a mi thu thap hi an mu a HRANGTLINGA chuan ka mu nu an ni ngat mai ati hluaya rang than nu ni chuan pem tur an ang kher mai ka ti khoi lam mi nge mo an ni ang le tu nang huna te ati zo chia than chingi chuan I hi vahai lal fa pale apasal thate an ni reng mai ka ti ati chuak hluaya an kal hlei deuh nu chuan Pasaltha zal rang ate pon lo mu ve in HRANGTLINGA thil om zia a han zota Pasaltha zal rangan palian ho bei tura an somna ti hlotlinga an pathuma an kalavangin lalsang hlaya lung oi lo thu atanga soitanin khuwa atanga an no chuadan chenin a soita lewa lalpha pa ve thung chuan kan Pasaltha te ber khuwa an om don tak silowa chuan koron zui ve roi ani bere alo ti ve maya HRANGTLINGA chuan poi ati thu soiluamin lungai reng su lalsai nguran amu huna cheu chuan alo ngotang khomi te hlei hi alom loma kan tangin ania karin ni arpuya lungchiar sangar lunglom anti zong kan khom zo don ani hi nula te u lo han kalma sata ula lalfanu than chingi khan lal hna thu lo han thot lot masa sila atha ange ati zoma than chingi pon HRANGTLINGA chu mel kal ralin ole kan kal nga lange tin an so nga la lalfa pa chuan than chingi kal liam tur chu clear zui deuhin o khuanu po hian atwang thiam bi ke keika tona par mai te selamo angur nun than ching par moi ati hluaya Pasaltha zal rang ero HRANGTLINGA bula kun niamin kan lalfanu chuan thu oi bi kriau aneita ani mele kati ati su'a HRANGTLINGA po zalo zathian anui ke huya lekina chuan phursiamin khuan luta lalim panding ngalin an kal zela than chingin lal hna thualo thot lok to angin lal sai ngur ale upa te chuan leika puya tangin an lo mok fe boka lal sai ngur tirin tlang au lo lawa lal tuala mi pui anon pun khom nu chuan khaile riang tlang khom mi pui teu voina hian thil lom tak kan tonga chu hei hi ne vahai Pasaltha ni thin te kha riang tlang Pasaltha an ni to do ne tu na mai khan kan khuwa hian anon pem lu ta ne ati chia chu khomi pui te chu an outdoor dura chutia khwalkai Pasaltha pathum te meu an khuwa anon tluk lu ta ka wang chuan riang tlang khomi pui te chu an lim tlang kher mai tikhan HRANGTLINGA then som ni pani na kan lo chiar zo vele ta